Ndabaramukije mwese banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose dutambutsa kuri no mboneshakure yacu kandi yanyu ya ICTV n'umwanya w'amakuru agezweho ariko aravugwa. Amakuru tugira dutangurire kuri no nkuru. Leonard Manirakiza niwe mushikirizamanza kizigenza wa Republika mushasha. Inkuru yabaye impamo nkuko twari twabibamenyesheje. Sylvestre Nyandwi yaraye habogojwe mu mabanga y'umushikirizamanza mukuru wa Republika. Inama nkenguzamateka yahavuye yemeza Leonard Manirakiza muri ayo mabanga, niwe yagiye gusubirira Sylvestre Nyandwi. Inama nkenguzamateka yemeje kandi abacamanza 8 bashasha bo muri sentare Ntahinyuzwa. Sylvestre Nyandwi yaramaze imyaka hafi 7 muri ico kibanza, yari yagenwe na Perezida Nkurunziza muri myandagaro 2016. Mu myaka 7 yarahamaze yaranzwe n'amanyanga atagira izina, gupfunga abantu, abapfungira ubusa, kwanka kurekura abo ubutungane bwejeje canke abahejeje imyaka y'umunyororo, kugabwa n'abakozi b'iperereza kandi ari bo bato kuri we, gukwiragiza ibinyoma bijanye n'abanyurujwe bakabugwa irengero, kwanka gukurikirana ivyaha vy'agahomerabunwa bikorwa n'abari mu nzego z'umutekano be no mu mbonerakure, kurya ibiturire, kunyaga amatungo y'abadakundwa n'ubutegetsi, gufatanya n'abashaka kunyaga amazu y'ababuranyi, kugurisha ibigongwe vy'umukuru w'igihugu n'ibindi vyinshi cane yagiye aravugwamwo. Sylvestre Nyandwi hasize amarira menshi mu miryango n'amabohero y'u Burundi. Mu nkuru turiko turategura tuzokwerekana ingene Sylvestre Nyandwi yafatanije na Aimé Laurentine Kanyana mu guhamba ubutungane, amwe mu matungo boba basangiye n'ibindi vyinshi cane. Muri ayo matungo haravugwamwo kandi General Alain Guillaume Bunyoni, ibishobora gusigura ikurwa rya Sylvestre Nyandwi muri kino gihe harindiriwe urubanza rwa General Guillaume Bunyoni. Leonard Manirakiza yasubiriye Sylvestre Nyandwi we azwi gute? N'amakuru menshi avugwa kuri Leonard Manirakiza. Yarasazwe ari umukuru w'igisata c'imanza ca sentare Ntahinyuzwa, chambre judiciaire, kuva muri 2019. Dosiye yajanwe mu nama nkenguzamateka ivuga ko ari umuhutu, ko avuka mu ntara ya Muramvya kandi ko afise uburambe bw'imyaka 15 mu butungane. Abamuzi batubwiye ko ari umukizwa, avuga amajambo make kandi ko ari umuntu yubaha cane amategeko ahawe n'abakuru. Imbere yo kuja muri sentare Ntahinyuzwa, Leonard Manirakiza yatwara parike ya Muramvya. Aho i Muramvya hariho amadosiye makeya yavuzwemwo. Muri 2014 yaravuzwe mw'ihohoterwa ry'icariho ciwe citwa Louis Marie Nsabimana, yamutoteje amwagiriza ko ashigikiye abicanyi kubera yari yasavye ko hari abantu barekurwa bagataha kubera bari bamaze igihe kinini bapfunzwe batajanwe imbere y'abacamanza, mu gihe abapfunzwe bari abanywanyi ba MSD. Muri 2016 Leonard Manirakiza yarahagaritse abana b'abanyeshure 11 barimwo abatarakwiza imyaka 18, arabapfunga abagiriza ko bononye ifoto ya Perezida Nkurunziza mu bitabo vy'ishure. Mu nyuma vyarabonetse ko abo bana bapfunzwe atanicemezo ko ari bo bononye koko ivyo bitabo. Haracari kare kugira tumenye ko Leonard Manirakiza hari ico azomarira ubutungane bw'u Burundi. Icambere tumwifurije nuko yoba umugabo w'ijambo, afata ingingo aravye aho kuri atisunze amabwire, nuko yokwerekana igihagararo ca Procureur General de la République, nabe ubutamikwa ijambo n'iperereza, maze amatohoza yiwe akayakora kuvyagiriza umuntu no kubimuburanira, maze amatohoza yiwe akayakora kuvyagiriza umuntu no kubimuburanira. Instruire à charge et décharge. Turipfuza ko yoba Procureur General de la République atarya ibiturire nk'uwasubiriye
ko yorekura abapfunzwe bose barahejeje iminyororo, ko yorekura inzirakarengane Christian Butoyi amaze imyaka 9 apfungiwe icaha atakoze. Turifuza ko yokurikirana ivyaha bikomeye vyakozwe n'iperereza, igisirikare be n'imbonerakure nko kunyuruza abantu bakabugwa irengero, ndetse no kugandagura abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'ibindi. Turifuza ko ahagarika ivyo kuboreza igufa umuntu iyo ariko arasambishwa. Turifuza ko yohana aba OPG n'abaporokireri bapfungira abantu ubusa ku matati asanzwe atahahuriye n'ivyaha, abapfunga abantu ku mpera y'iyinga kugira bazoronke uwubumviriza ku wa mbere. Turifuza ko yogarukana icizere ku butungane bw'u Burundi. Ese Leonard Manirakiza yogira ubutwari nk'ubwa Leonard Nduwayo, mushikirizamanza mukuru wa Repubulika yerekanye ubushingantahe mu mwaka 1971 ku buryo abarundi bakimwigugura. Wewe woba witeze iki kuri Leonard Manirakiza? Umusavye iki? Hari akajambo wotekerera Sylvestre Nyandwi? Sylvestre Nyandwi yaheruka kuboneka ariko aranezerwa aho intumwa z'u Burundi zari zagiye mu nama ya ONU, ariko nanone abategetsi bakaba baragiye mu bikorwa vyo kwinezereza hageze ko bavugira u Burundi barisokora mu nama, ngo kuko babonyemwo umurundi mugenzi wabo mwene wabo ngo ntabwo bashobora kwicarana n'umunyavyaha. Ariko nanone ireresi ya Sylvestre Nyandwi yoba yarababaje abategetsi bo mu nzego zo hejuru, ivyo rero bikaba vyaravuzwe, ariko nanone ibirabana n'ivyo yoba yarakoze n'ibindi yagirizwa naho yoba ahuriye na dosiye ya General Arenguiyome Bunyoni tuzobigaruka ko makuru yacu yoba yo hanyuma. Hari benshi bibaza impamvu Perezida Ndayishimiye adahindura abarongoye igisata c'ubutungane kandi ari uwa mbere mu kwidogera ico gisata. Ndayishimiye yatanguye gufata ingingo rero uwa mbere avuyemwo. Evariste Ndayishimiye yararize imbere y'abakora mu gisata c'ubutungane ku izina ry'abanyagihugu bose, ariko nta cahindutse mu majambo yavuze mu nyuma. Inshuro nyinshi cane yaridogeye abacamanza, naho nyene nta cahindutse. Ejo bundi yavuze ko agiye kugendera amakomine yose y'igihugu mu gikorwa co gushira mu ngiro imanza zaciwe. Abanyagihugu barahuza n'umukuru w'igihugu kuri ico kibazo, ariko nanone hakaba hari amakuru twabahaye avuga ku myaka 3 y'ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, abarenga 80% bavuze ko Domine Banyankimbona aranguye ubushikiranganje bw'ubutungane ataca Maria Barundi. Benshi bavuga ko batabona akamaro k'uwo mushikiranganje. Umutwe w'inzego z'ubutungane mu Burundi hari abategetsi batatu. Ku mutwe w'inzego z'ubutungane z'u Burundi hari abategetsi batatu vy'ukuri bahagarariye akarenganyo kurusha ubutungane, bakiri muri ayo mabanga ngo naca Abarundi bo kwitega kuri ico gisata. Domine Banyankimbona asigaye muri ayo mabanga y'umushikiranganje bavuga ko asinziriye. Igenwa ryiwe nk'umushikiranganje w'ubutungane muri Myunyonyo 2021 ryakurikiwe n'umuriro warigise ibohero rikuru rya Gitega, umuriro bamwe bita isanganya, abandi bemeza ko wateguriwe mu iperereza ry'u Burundi. Domine Banyankimbona yaranzwe no kunyegeza ibitigiri vy'abahitanywe n'uwo muriro, mbere banahambwe mu kinyegero imiryango itabizi. N'amatohoza nyezina yakozwe kucaho bacaraturiye ibohero rya Gitega. Kuva ubwo nta cizere ko uwo mushikiranganje ashobora kuzana umuco n'ubutungane mu gisata ajejwe. Abanyororo barahawe imbabazi z'umukuru w'igihugu, bamwe birananirana ko barekugwa mu kiringo ca Domine Banyankimbona. Abanyororo bamwe baraheze iminyororo ariko bakaguma bapfunzwe kandi yabimenyeshejwe. Kubona aguma apfunze Christian Butoyi kandi bizwi ko arenganywa n'akamaramaza ni agatukisha ku gihugu. Zirakarengane zihogwa ivyiyumviro vya politike zibandanya guhashwa n'ubutungane atwara, mu gihe abakora ivyaha bikomeye mu nzego z'umutekano babandanya gukingirwa. Amamiliyaridi yahawe yo gushira mu ngiro imanza zaciwe
ntaco zamaze kugeza aho umukuru w'igihugu avuga ko azovyikorera. Domine Banyankimbona asa n'umushikiranganji atabaho. Igenwa ryiwe ngo ryoba ryavuye mu gikorwa gikomeye ca Aimé Laurentine Kanyana na Procureur General de la République Sylvestre Nyandwi yamaze gusubirirwa muri ayo mabanga, ngo babona ko umushikiranganji Jeanine Niyibizi yarabangamiye inyungu zabo. Amakuru dukura mu bategetsi benshi bo mu bushikiranganji bw'ubutungane avuga ko amanyanga Kanyana na Nyandwi boba barakoze mu manza zatumye amazu atari make y'abantu agurishwa icamunara ku biciro bito cane maze bo bakavyungukiramwo. Abo bakozi bavuga kandi ko mu bihe vy'ibigongwe vy'umukuru w'igihugu hari benshi barekugwa barisha amafaranga. Umushikiranganji Jeanine Niyibizi ngo yoba yarabangamiye cane iyo ngendo y'amanyanga, ari naho hakozwe ibishoboka vyose akadodoberezwa ku mukuru w'igihugu, ku mupfasoni w'umukuru w'igihugu, ku muyobozi mwishikira ajejwe ibibazo vya gisivile mu biro vy'umukuru w'igihugu, ku mushikiranganji wa mbere w'ico gihe gushika Jeanine Niyibizi akuwe maze hagenwa Somambike wa Kanyana na Nyandwi. Uyu mushikiranganji Domine Banyankimbona adakuwe nawe ngo nta butungane buzokira mu Burundi. Sylvestre Nyandwi we ntitumugaruka ko yamaze gukurwa mu mabanga, ariko nanone no kwibutsa ko Nyandwi ari umushikirizamanza mukuru wa Repubulika kuva muri Myandagaro 2016, akaba ari umwe mu bashikirizamanza bazokwandikwa mu gitabo cirabura c'ubutungane bw'u Burundi. Amabi yakoze yoja mwihiganwa n'abashikirizamanza bo mu 1972, kwagiriza ibinyoma batavuga rumwe n'ubutegetsi, kwambika ibara abantu atavyemeza afise, gufata amatungo y'abahunze atarubanza ruraba, kuyagurisha uko yishakiye, gufukira ivyaha bikomeye cane nko kugandagura no kunyuruza abatavuga rumwe n'ubutegetsi, gupfukira ivyaha vyo gufata abakenyezi ku nguvu ku bw'imvo za politike, gupfukira ivyaha vyo kuboreza igufa abapfunzwe, kurya ibiturire, kugabwa n'iperereza, agahabwa amategeko n'abica abanyagihugu, guhagararira akarenganyo, n'ivyo vyaranze Sylvestre Nyandwi mu myaka 7 aramaze mu mabanga. Umuntu nk'uyo bakaba haribazwa ukuntu yagumye mu mabanga muri ico gihe cose. Ariko nanone undi muntu yavuzwe ni Emmanuel Gateretse, umukuru wa Sentare Ntahinyuzwa. Emmanuel Gateretse arongoye Sentare Ntahinyuzwa kuva muri Munyonyo 2019, uwurondera amajambo, uwurondera ijambo rimwe rimusigura mu mabanga arimwo yomwita umugabo niryo. Iwe ni hahambaye amategeko mu rubanza, ahubwo hahambaye ico abatware bashaka. N'umwe muri bamwe bama barindiriye ico abo hejuru bavuze. Mu rubanza RPS 100 yaciriye abaharanira agateka ka zina muntu, abanyepolitiki hamwe na bamwe mu basirikare, yerekanye aho ageze mu kuba niryo. Urwo rubanza ntiyigeze arusoma ku igenekerezo rya 23 z'ukwezi kwa gatandatu 2020 rwari rutegekanijwe. Yavuze ko azorusoma ku wa 30 z'ukwa gatandatu 2020, no ngaho ntiyigeze arusoma ku igenekerezo rya mbere z'ukwezi kwa kabiri 2021, kubera bwaca hatangura ibiganiro vy'ubumwe bwa Buraya na leta yategetswe na Alfred Innocent Museremu yatwara iperereza mu gihugu hagati gusohora ibihano vy'abari muri urwo rubanza. Nuko umugabo muzima asohora urubanza rwitwa ko rwasomwe itariki ya 23 z'ukwa gatandatu 2020, kandi bitabayeho ahanisha umunyororo w'ubuzima bwose no kunyagwa amatungo yabo yose abantu 24, aterekanye umwe wese ico yakoze. Twarasavye dosiye, umushikirizamanza yagiye kubaza dosiye ya Honorable Moise Bucumi, yarahatswe guhagarikwa. Dosiye yose ibitswe mu biro vya Emmanuel Gateretse, yaranse ko abavugwa muri urwo rubanza bunguruza. Aha rero hakaba hatavuzwe abitwara muri Sentare Ntahinyuzwa bakazomara imyaka n'imyaka badahamagawe kuburana. None iyo sentare ikukira izindi mwumva itanga akarorero kameze gute? Aho rero niho bigera umuntu akibaza nimba koko amarira ya Perezida Ndayishimiye ari ukuri canke ari ukwigirisha. Bigenda gute ngo Nyandwi na Gateretse basizweho na Nkurunziza
babe bari bakiri muri ayo mabanga kandi bizwi ingene Nkurunziza na Kanyana bishe ubutungane bw'u Burundi ninde yo kwitega impinduka yozanwa n'abishe igisata bajejwe. Abanyuruza abantu ntibahanwa kandi urutonde rw'abanyurujwe ku ntwaro ya Ndayishimiye yararurungikiwe n'amashirahamwe yigenga aharanira agateka kazina muntu. Vy'ukuri nanone urubanza RPS ijana rwarabaye ataruzi. Hano rero hariho ikibazo gikomeye cane, tuzomenya ko impinduka igira itangure mu butungane umunsi twabonye intungane zigenwe mu bibanza vyo hejuru mu butungane, umunsi twabonye ubutungane butanguye kwigenga koko, si abacamanza b'intungane babuze ahubwo babohewe amaboko imugongo.